Pamene masiku atsala ochepa kuti tikavote, funso nkumati timvane pano kuti migwirizano iyi ndiyofunika, ma alliance wa ndiofunika awawa kapena ayi? Nde iyayi, muli kulongosola mmene ndithu timve kuti zimakhala bwanji. Kodi Guys, mgwirizano wa zipani ngofunika kapena ayi? Ngati uli wofunika, kufunika kwake nkotani? Ngati suli wofunika, kusafunika kwake nkotani? Kodi advantage kapena disadvantage ili pati? Yankho tilipeza muzokambirana za lero. Komabe kuti tipeze yankho molondola, tiye tifufuze mbiri ya dziko lapansi. Kodi mgwirizano wa zipani umatheka? Palibe maumboni olozeka bwino osonyeza kuti mgwirizano umatheka ndipo ndikukhala nthawi yayitali. Mgwirizano wa zipani numagwira bwino ntchito m'maiko onse. Ku Malawi taonako zipani zikupanga migwirizano, komabe sizinathekepo ndikukhala mgwirizano okhazikika kwa nthawi yayitali. Mwachidule, mgwirizano sumatheka, zimakhala ngati kunamizana chabe. Kenako boma likamba ku likatheka, nkupezeka kuti ena akukula mphamvu kumapondereza ena. Mu dziko la Malawi kapenanso maiko ena, chipani ndi chimene chimapanga ziganizo zoyendesera boma. Chipani ndi chimene chimasankha anthu oti aziyendesa, ngati maunduna amasankhidwa anthu ochokera ku chipani. Sizoyenerera, komabe ndi zimene zimachitika. Nde funso lathu, kodi mgwirizano ndi ofunika wa zipani kapena kuti alliance ndi ofunika? Alliance ndi osafunika. Kuyipa kwake nako, ngati chipani cha MCP chili ndi manifesto yawo, ndiye chapanga mgwirizano ndi chipani cha UDF, chipani cha UDF chidzalowa ngati a vice kapena kuti ongothandizira. Ziganizo zonse za mmene boma liyendere azapange ndi MCP. A UDF azanamizidwa kuti tizapangira limodzi, koma pa nthawi yoti president alengeze kuti maunduna atasankhawa akawapita ku embassy awa, izo zidzakhala zako zofuna zake sopano. Ndipono chipani cha UDF chilibe mphamvu yotengera chipani cha MCP ku court kuti mwaphwanya mgwirizano. Chifukwa chani? Malamulo a dziko la Malawi amapereka mphamvu kwa president ndi chipani chake kuyendetsa dziko. Zimathera pomwepo. Za mgwirizano mulibemo m'malamulo a dziko la Malawi. Nchifukwa chake kungakhale kovuta kuti chipani chimene chathandizira chipani chinzake kapena kuti chipani chimene chili choti sichinasankhe president kuchokera mu chipanicho, nkovuta kuti chingakhale ndi mphamvu. Chipani cha DPP chisanakhazikike, kunali chipani cha UDF. Chipani cha UDF chinali ndi President Bingu Mutharika. Atasemphana maganizo chifukwa choti aku chipani cha UDF ankafuna mphamvu zambiri zimene President Bingu Mutharika anaona kuti nzosayenera, anaganiza zotuluka mu chipani cha UDF. Zotsatira zake, automatically chipani chimene anakhazikitsa Bingu chinasanduka cholamula, ndipo anthu amene amagwira nawo ntchito, zilibe kanthu kuti UDF inalipo ya mphamvu, koma inapezeka kuti mphamvu ilibe kumbali yakulamula dziko. Ziganizo, malamulo amapereka mphamvu kwa president yekha. Ndiye ngati mungaone, pambuyo poti Abingu amwalira, kunali a Joyce Banda. A Joyce Banda anayambisa chipani chawo Abingu asanamwalire. Ndiye atangomwalira Abingu, chipani chawo chomwe ngakhale chinali ndi anthu osakwana 1 million kapena 100,000 chinapeza kuti chayamba kukula chifukwa choti chasanduka cholamula. Ndiye anthu amene anasankhidwa kuti akhale m'maunduna anali ogwirizana ndi zokonda za president, chifukwa malamulo amapereka mphamvu kwa president yekha kupanga chiganizo. Vice alibe mphamvu yopanga chiganizo. Vice kapena kuti deputy president alibe mphamvu yopanga chiganizo, ndipono sangakhale ndi mphamvu zoti angapite pa wireless ya dziko nkumakalengeza kuti yayi, tasankha kuti, tasankha kuti. Mphamvu zonse zimaperekedwa kwa president, zathera pompo. Ndiye ngati wina angaena kuti ine ndili ndi chipani changa, ndili ndi otsatira anga ambiri, ndiye ndikajoina chipani chakuti tipange mgwirizano. Akungozinamiza. Mgwirizano umenewo ndiwa pambuyo pati sanasankhidwe. Akangoti asankhidwa, mgwirizano umakhala kuti watayidwa, chifukwa choti mphamvu zimaperekedwa kwa president yekha. Ndiye president amene amasankha kuti ine chipani changa ndichi, ndiye ndizipanga zogwirizana ndi chipani changa. Mwachitsanzo, panopa ku Malawi kuchitika masankho mu miyezi 2 kubwerayi. Masankho amene akhale kuchitika, zipani zina zili ndi nkhawa kuti nde zitha bwanji ngati sitingakwanise kupeza mavoti okwana 50%, popeza malamulo akulola 50% yokha kupanga form government. Ndiye ena akuziona ndithu kuti sizingatheke kupeza 50%. Ena akuyesayesa kupanga matama kuti azizionekera, azizionesera kwa anthu kuti tikhoza kuyikwanisa. Kodi chingachitike ndi chani tsopano? Azipani agwirizane, ayende m'magulu azipani zingapo kuchita form alliance kupita kuzisankho? Yankho, chiganizo cholondola apa, ngati wina aliyense ali ndi chipani chake, apite yekha ku chipani, apite yekha ndi chipani chake ku masankho. Ngati angapange mgwirizano osapota ena, iyeyo ndiye kuti alandiretu zake, chipanicho chimulipire kuti akulu, ngati mubweresa mavoti okwana 200,000, ndalama zanu ndi izi. Tikalowa mboma, zochitika za mboma lathulo zisakukhuzeni. Ndiye uyu alandiretu ndalama zake, apite ndi mavoti ake kukasapota chipani chimene akatani, akapange nacho mgwirizano, koma osati aziyembekezera kuti azalamulira nalo bomalo. Nkunama, nkunamizana chabe, sizingatheke ku Malawi. Ndiye ngati chipani cha UTM, mwachitsanzo, chikuchita hold mavoti ambiri, 1 million mwina angaduse, chipani cha MCP ndi chipani cha DPP sangawine pawokha 50%. Afuna chipani cha UTM, chifukwa zipani zina ngati AFORD sangakwanise 200,000 votes. Chipani cha UDF sichingakwanise 200,000 votes, chifukwa zinakanika mu masankho apitawo, anapeza kuti angopeza 200 yokha. Pano morale imene anali nayo a UDF yatsika kusiyananso ndi 5 years ago, kusonyeza kuti mavoti akhoza osakwananso 200,000. Kuwerengesa pamenepo, mukhoza kuona kuti chipani chimene chili ndi anthu amene anakwanisa kuchivotera, ndiye tikuyembekezeranso kuti panopa chikhoza kuvotedwa mavoti ofanana kapena kudusa, ndiye ndi cha UTM. Kodi UTM ikuyenera ikalowe ndi chipani cha MCP kapena cha DPP? Yankho, ayi, akanamizidwa, unless akufuna agulise, akufuna akhale adyera kuti ife tikangolandirako zathu, mavoto akavotedwa ife tilibe nazo ntchito kuti boma la DPP kapena la MCP lizapanga zotani. Ngati angakhale adyera, ndiye akangogulisa mavoti nkulandira zawo. Koma ngati sakufuna kukhala adyera, asakalowe, akayende okha. Ndiyoti zipani zonse zikayende zokha. Ndi chimene chingachitike ndi choti mavoti ndi anthu amene ali ndi zosankha. Anthu amene aona kuti mmene masankho ayenderamo sitingakwanise, sitinakwanise kupeza 50% mkuchipani chathu. Anthu ena amakhala kuti alibe chipani, amangovota munthu amene amukonda. Ena amavotera independent, ena amavotera chipani chifukwa choti akuona ngati kuli morale kumenekoko. Koma pambuyo poti mavoti avotedwa, amakhala ndi clear idea kuti, oh, ndikuti chipani ichi chili ndi mavuto akuti, ndi chipani ichi sichinakondedwa, ndi chipani ichi chakondedwa. Pamene paja pamene anthu amayambiranso kupanga campaign kwa miyezi ina 2 kapena 3 kuti no, mavoti avotedwenso. Nthawi imeneyi ndi imenenso pano chipani chilichonse chimakhala kalikiliki kuchita convince anthu ndi ma manifesto awo. Ndiye kuti anthu ena amene anavotera DPP, amene akhala ndi chiganizo chosiyana, akhoza kukavotera MCP kapena akhoza kukavotera UTM. MCP, amene anavotera MCP pa zifukwa zina, akhoza kusinthanso maganizo kukavotera DPP kapena kukavotera UTM. A UTM so angathenso kukhala ndi ziganizo zina ngati angakhale kuti aona kuti kulibe sogolo. Ndiye kuti nkhani apa simigwirizanoyi, nkhani ndiyoti aliyense atipule payekha, achite convince. Ngati inuyo mwa muli ndi chipani chomwe chili stronghold chigawo chakumpoto, ndiye kuti mukuyenera mukachite kampeni kwambiri chigawo chakumwera kuti mukachite convince anthu amenewowo, kapena chigawo chapakati kuti mukachite convince anthu amenewo kuti akuvotereni. Ndiye kuti mavoti amene mukuwafuna, 50 plus, mukhoza kuwapeza ngati mungakakope anthu azipani zina zimene zili madera amene inuyo mulibeko stronghold. Ndikuti nkhani sipakhala kunamizana. Amene awine, awina chifukwa choti anthu amukonda ngati Amalawi, amukhulupirira mfundo zake. Ngati mavoti angavotedwe kachiwiri nkupezeka kuti palibe amene wawinabe, azavotedwanso kachitatu mpaka azapezeke owina, osati kupanga migwirizano. Akamasankha, anthu amayenera azipereka voti yawo malinga ndi zokonda zawo. Ikhala betrayal kuti chipani chikatenge anthu kuti, "Azibale athu, ife taganiza zopanga mgwirizano ndi chipani chakuti, ndiye tiyeni tonse tikavotere ndiye amenewowo." Pamene papa azipani, ngati simuona bwinobwino, anthu anachangamuka, amazindikira panopa. Imene imachita betrayal. Anthu anakhulupirani inuyo ngati atsogoleri, anakhulupirani inuyo kuti mukhoza kukhala mtsogoleri wabwino, mukhoza kukhala president wabwino oyendetsa dziko la Malawi moyenerera. Ndiye kenako mwauze anthu kuti, "Basi, ine sindikhalanso president, koma inuyo kavotereni uyu." That is betrayal, chifukwa munthu amene mukanena kuti akamuvoterewo, anthu awawa sanamukonde. Bwezi atakhala ku chipani chimene chocho cha munthu ameneyo, kwakhala ngati kuti anamukonda, koma ali ku chipani chanu chifukwa choti anakonda inu, anakhulupirira inuyo. Ngati mulephere pa masankho, mulephere pachione kuti zachitika choncho kuti anthu ena achuluka mphamvu, ife tatani, talephera, sitinawine, anthu anuwa akhalabe okhulupirika kwa inu, azitha kumakhalabe mamemba anu mpaka nthawi muyaya. Koma ngati munene kuti ife tikapanga mgwirizano ndi chipani chakuti, ndiye mutenge anthu enawa mwakakamiza kuti popeza iwo anapanga chisankho kuti ife ndife achipani cha ichichi, ndiye kuti akavotere enawa, that is a betrayal. Anthu awawa ndikuti mwawuza kuti ife tilibe usogoleriso woti tingathe kukhala ndi mphamvu, koma akuti chifukwa cha chimenecho. Zinachitika ndi UDF. UDF kuti izifika pamene ilipa, mawu ena kuti kutha, nchifukwa cha mamistake amenewo. Mukumbukira inu nthawi imene UDF imapanga kampeni 2004, Amuluzi, Abakili Muluzi, ya Dr Abakili Muluzi, timalemekeza, ndi a president amene anatimenyera multiparty, koma anapanga zisankho zosayenerera. Abakili Muluzi amawauza anthu kuti chipani cha MCP ndi chakupha, chipani cha MCP ndi chankhanza, chipani cha MCP ndi cha magazi m'manja. Amatchula za Chinatembo kuti anapha akuti, anapha akuti, nsomali ko munthu nkuma nkumalira, "Mundipheranji?" Corona ali nkhozi. Ankanena zimenezo Abakili Muluzi, nkumanena kuti chipani cha MCP sichoyenera kuvoteredwa chifukwa choti ndi chakupha, nchamagazi m'manja, komanso ndi chankhanza. Amalawi asayiwale izi. Kuziona pandale, munthu ukhoza kudziwa kuti Abakili Muluzi ananena izi pofuna kuchita convince anthu kampeni kuti apeze mavoti ku chipani chawo pamene Abingu amayima, ndipo zinathekadi, anawina UDF. Koma pambuyo poti 5 years iyi ikutha, ndiye UDF ija yatuluka mboma chifukwa choti Abingu ayambisa chipani chawo. Zosalera zake, anasintha maganizo. Abakili anasintha maganizo. Tinaona Abakili akupanga mgwirizano ndi MCP. Tinaona Abakili akuyenda limodzi kukapangira kampeni limodzi ndi Atembo amene amati ndi okupha, amagazi m'manja, nkumakapanga kampeni limodzi. Ndiye anatenga kuti UDF nkutenga ku candidate wawo kuti akayime ngati vice ku MCP. Onse anagwera limodzi. Chikhulupiriro chimene anthu anali nacho mwa UDF chinathera pomwepo. UDF inapezeka kuti sinawine masankho, komanso adakali ku opposition. Usogoleriso ukuoneka kuti anthu chikhulupiriro mulibe, chifukwa munthu amene amati ndi oyipa kwambiri, musamuvotere, anakapangana kampeni limodzi kuti mvotereni munthu ndi ameneyo. Ndale za mtundu umenewo zinawononga chipani cha UDF. Kubwera 2014, tinaona zimenezo zikuchitika. UDF adayesa kuima paokha, anapezako mavoti 700,000, komabe anthu chikhulupiriro chinali chitatayika chifukwa cha zomwe anachita abambo awo kapena ene achipani, Abakili Muluzi anali atawononga kale. Kubwera masankho a 2018, 2019, UDF inapanga mgwirizano ndi DPP, kusonyeza kuti UDF payokha Anaona kuti ife sitikwanisabe kuwina chifukwa atapita okha kumasankho nkupeza anapeza ndi 200 chakuti. Anaona okha kuti ifeyo usogolere mwa ife mulibe, anthu sakutikondanso, ndi anaganiza kuti timavoti tasanatoti tipite nato ku DPP. So kandilo migwirizano yachonchi inkachitikanso MCP ndi UTM, koma UTM inalili ndi anthu a fresh mind amene anathawathawa mu UDF, anathawathawa mu DPP, anathawathawa kwina ndi kwinako, analondola ku UTM. Anthu amenewa anali ndi mavoti opitilira 1 million. Zinapangisa kuti boma mgwirizano wawo ndi MCP awine. Koma kodi analamulira limodzi atawina? Sizinatheke, chifukwa MCP anachita zinthu zongofuna kuti atenge boma poti akhalisa kunja kwa boma kwa zaka zambiri, koma zochita obey mgwirizano kuti tiye tipangire zinthu limodzi anazitaya. Panalowa chinyengo m'mawu ena, panalowa betrayal m'mawu ena, panalowa kuzikonda, greedy pamenepo. Zosalira zake, MCP inkapanga ziganizo yokha osagwiritsanso ntchito zipani zomwe anagwirizana nazo. Zosalira zake, tinaona kuti migwirizano imeneyi a UTM adatulukamo mu mgwirizano. Ndiye mukanena kuti kodi mgwirizano ndofunika pa zipani zikubwerazi? Ayi, siofunika. Azipani alole mamemba awo kuwakonda, kupitiliza kuwakonda. Ngati aluze, aluza chifukwa choti zachitika choncho, koma iwowo chikhulupiriro chawo chili mwa atsogoleri awo achipani chawocho. Asapange zoti za betrayal kuti ayi, ife basi usogolo watikanika, nde ten tikajoin uko. That is betrayal. Komanso ngati masankho akavote osatheka, mkavota kachiwiri osatheka pe 50, kachitatu kuitheka, anthu omwewa aloleni kuti muzikapanga basi campaign imene mungapangire kuti muzikopa anthu mpaka nthawi imeneno anthu anuwa angaone kuti ayi, kwathu kusikutheka, okha apange chiganizo okha kuti ifeyo koma tikavotere enaja. Ndiye kuti boma lizapangidwa form on third term, on third attempt ya masankho basitu. Kuma first zikakanika, second ikanika, third anthu azathawa okha muzipani zija ndikulondola kwina, 50% izatheka. Malawi, Camera, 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 camera.